Dan benda tu bukan dongeng tau. Memang betul orang Melayu kita picit keris tu. Tempur. Ada besi, tempur betul picit tu. Kenapa dekat orang Melayu? Nabi Daud kan, dia melenturkan besi. Kenapa ilmu tu tak ada kat orang Arab? Kenapa ilmu tu tak ada kat Bani Israel? Merekatkan besi menggunakan tanah liat. Ini keren, geng. Saya baru pertama kali mendengar cerita ini, geng. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudaraku dimanapun anda berada. Semoga sehat selalu dan dipermudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, geng. Di sini saya dikirimkan sebuah video oleh brother kita yang dimana di sini ada seorang ustaz yang bernama Ustaz Abdullah Al-Amin, kalau tidak salah itu namanya, ya, geng. Beliau menceritakan tentang keris picit. Nah, ini, geng, keris picit ini baru pertama kali saya mendengarnya, ya, geng, yang namanya keris picit ini. Kalau melihatnya pernah, geng. Pernah melihatnya banyak sekali di YouTube maupun di Google, banyak sekali bentuk keris tersebut, tetapi namanya itu saya tidak tahu. Nah, di sini beliau menceritakan bahwa keris tersebut hanya dibuat menggunakan tangan, bukan dibuat atau seperti alat-alat tertentu, ya, geng. Ini dilebur menggunakan tangan. Keris picit ini seperti meluruskan besi dengan tangan, geng, yang dimana yang bisa meluruskan besi atau meleburkan besi itu, geng, yang dimana kita tahu adalah Nabi Daud, geng. Tetapi di sini yang Ustaz Abdullah Al-Amin ini menceritakan bahwa keris picit ini dibuat oleh tangan-tangan orang Melayu dengan cara meleburkan besi menggunakan tangan. Ini yang membuat saya penasaran, geng. Ya, seperti yang kita tahu, yang bisa meleburkan besi itu Nabi Daud, geng. Dan di sini beliau menceritakan orang Melayu juga bisa meleburkan besi seperti itu, geng. Saya juga penasaran, geng, seperti apa videonya. Mari kita saksikan sama-sama, geng, dari cerita Ustaz Abdullah Al-Amin ini, geng. Let's go. Orang Melayu kita ni kan biasa dengan besi. Kita ada relau besi dekat Sungai Batu 800 tahun sebelum Masihi tau. Yang main-main orang Melayu dah buat besi dekat Kedah tu. Relau Sungai Batu tu 800 tahun sebelum Masihi. Nabi Daud 1000 tahun sebelum Masihi. Beza 200 tahun je. Nabi Daud. Sebab tu orang Melayu kita ada kaedah keris picit kan. Melenturkan, buat keris dengan tangan. Keris besi ni kalau dia nak cair, dia kena 700 ke 1500 darjah Celsius. Jadi kalau nak cairkan tu, mana tangan tu macam mana boleh panas sampai 700 ke 1000 Celsius. Dan benda tu dekat Nabi Daud. Nabi Daud kan dia melenturkan besi. Kenapa ilmu tu tak ada kat orang Arab? Kenapa ilmu tu tak ada kat Bani Israel? Orang Arab tak ada teknologi picit senjata. Bani Israel tak ada teknologi picit senjata. Kenapa dia pada orang Melayu? Dan benda tu bukan dongeng tau. Memang betul orang Melayu kita picit keris tu. Tempur. Ada besi, tempur betul picit tu. Kenapa dekat orang Melayu? Nah, okay. Jadi saya tanya dia. Ada lagi tanya. Pasal kita kuliah pasal keris lah. Parang terbang. Okey. Parang terbang. Mengenai parang terbang Johor tu, okey, saksi hidupnya ramai. Jadi kita tak boleh nafikan benda tu. Benda tu bukan merepek lah kita cakap kan. Sebab saksi hidup tu ramai. Dan ramai lagi yang masih nampak, maknanya masih hidup yang nampak benda tu. Jadi dia bukan cerita dongeng. Kalau mungkin benda ni berlaku 500 tahun lepas, mungkin orang cakap macam malah ni legend punya cerita lah kan. Tapi dia saksi hidup banyak lagi yang nampak benda tu. Kan? Wallahualam, adik. Sebenarnya orang Melayu kita ni memang banyak ilmu-ilmu hikmah lah. Sebenarnya kayak kalau parang terbang ini saya sering mendengarnya, ya, geng. Ya, seperti apa yang dikatakan oleh Ustaz Abdullah tadi. Parang terbang ini saya sering mendengar ceritanya dari seperti di Kepulauan Borneo, seperti di Kalimantan, Sarawak. Nah, di situ seperti namanya mandau, kan ada keris yang namanya kalau tidak salah mandau, ya. Itu bukan keris atau bagaimana ya mandau itu? Di Sarawak, yang penting di Kepulauan Borneo itu ada cerita yang namanya keris terbang atau mandau, geng. Seperti apa yang diceritakan oleh Ustaz Abdullah ini tadi, itu keris terbang itu diceritakan di Johor, ya. Dan saksi hidupnya itu banyak, dan itu bukan dongeng seperti apa yang dikatakan oleh beliau, ya, geng. Dan saya tahu cerita itu juga banyak di Sarawak dan juga Kalimantan, ya. Itu tergantung kepada teman-teman mau percaya atau tidak. Dan ini adalah cerita dari seorang ustaz juga.
Wah, ini keren, geng. Mari kita lanjutkan. Orang Melayu kita sambung besi dengan tanah liat dan atom sambung sungguh. Tanah liat. Ada dekat keris dengan pedang lama. Dia panggil sial. Maknanya besi yang keras, dia tak boleh nak buat besi keras semua. Bila keras, dia brittle, dia mudah patah. Jadi pangkalnya keras, jadi yang baki lagi dalam 3 suku ataupun setengah lagi yang lembut. Jadi untuk berperang sangat bagus. Jadi dia sambung tu dia panggil sial. Saya jumpa tukang-tukang sekarang ni saya tak tahu siapa yang boleh buat, tapi saya jumpa satu orang anak tukang terakhir kerajaan Patani. Dia pun dah 70 tahun dah. Saya pergi dia, saya kata, apa takrifan tukang terakhir kerajaan Patani? Apa takrifan dia kan? Dia kata kerajaan Patani kan diserahkan kat Siam, perjanjian British Siam 1909. 1906 atau 1909. Perjanjian Patani itu, perjanjian Siam tu. Jadi dia adalah tukang terakhir ketika maknanya kerajaan Patani secara rasminya diserah pada Siam. Jadi lepas tu dia tak hidup mana, jadi dah meninggal lah anak dia pun dah 70 tahun. Jadi anak dia tu masih pandai buat yang siar tu. Dia kata dia dijemput ke US untuk tunjukkan macam mana buat benda tu. Sebab orang putih nak tengok menyambung besi dengan welding. Ini tak welding, sambung besi tu dengan dengan siar tu. Jadi saya tanya tu guna apa? Dia kata dia guna tanah liat. Kenapa tunjukkan kat Mak Saleh teknologi tu? Janganlah tunjuk. Dia kata saya tunjukkan cara, saya tak beritahu tanah apa. Oh, okey. Kan? Saya tanya Tok pakai tanah apa? Dia kata dia pakai tanah yang daripada busut anak-anai. Busut ni kenal tanah yang terbaik tau. Busut kan busut pula anak-anai. Anak-anai kan cari tanah bawah dalam bumi dan dia buat tu. Dia kata tanah liat daripada busut boleh menyambung besi, tapi ada teknik dia lah. Dia tunjukkan kat saya. Saya kata ya Allah, ilmu orang Melayu Dia kata Tok, ada tak orang muda nak belajar? Dia kata tak ada. Saya nak belajar boleh. Allah, Ustaz Muhammad lagi nak pergi belajar. Saya cakap kat anak murid saya kan, awak pergi belajar sana, belajar cara sambung besi tanpa welding. Macam mana orang Melayu kita sambung besi tanpa welding. Ini bukan merepek cakap macam cerita ada kat kiri-kiri Melayu kan, ada orang cakap merepek macam cerita kan. Tu kata hebat, insyaAllah. Ada kedai picit, tapi tak tahu siapa yang boleh buat. Cuma yang lama-lama ada kat saya ada beberapa kedai picit. Memang itu memang antara yang pelik sebab yang ada melembutkan besi hanya Nabi Daud saja kalau ikut hadis. Tapi kenapa tak ada orang Arab yang mewarisi, tak ada Bani Israel yang mewarisi, tapi mewarisi bagi orang-orang bahagian Nusantara kita. Kita diakui Mak Saleh pun akui kedai picit tu. Sungai Batu, siapa pernah pergi Sungai Batu? Kedah. Sungai Batu banyak busut. Saya dah pergi memang banyak busut. Sebab tu sana dipilih untuk buat relau besi. Untuk menyambung besi itu dengan busut, dengan tanah daripada busut. Sungai Batu dekat Sungai Tani. Oh, okey. Masya-Allah. Hebat. Okey, habis kuliah mengenai besi. Wah, ini geng, ini saya baru dengar geng. Paru saya bilang paru. Ini saya baru dengar geng dari Ustaz ini kalau besi itu bisa disambung dengan tanah liat geng. Ini saya baru dengar geng dan juga baru tahu geng. Seperti apa yang dikatakan beliau, ada seorang tukang besi yang diundang oleh Mat Saleh orang putih, Mat Saleh, turis atau kita panggil seperti bule geng, diundang untuk menunjukkan bagaimana caranya menyambung besi menggunakan tanah geng. Dan di situ tukang tersebut memberitahu begini caranya. Tetapi di sini bagusnya mereka tidak memberitahukan dari tanah seperti apa geng. Ini yang bagus geng. Kita jangan kasih ilmu semuanya kepada orang luar geng, yang belum tentu baik kepada kita geng. Dia tidak memberikan semuanya, cuman memberitahukan
caranya, tetapi dia tidak tahu komposisinya itu, tanahnya itu dari mana, geng. Seperti tanah rumah aneh-aneh, kalau tidak salah saya sering melihat rumah aneh-aneh, ada sebuah tanah seperti ya dia tanahnya itu seperti warnanya agak seperti warna besi tetapi basah, geng. Mungkin itu yang dimaksud oleh Ustaz ini, geng. Saya pernah melihat rumah aneh-aneh, dan juga ada tanah di luar itu ya tanah biasa, dan ada di agak dalam sedikit itu tanahnya menyerupai seperti warna besi, geng, tapi itu basah tanahnya, geng. Apakah itu, geng, yang bisa menyambung atau seperti yang dikatakan Ustaz Abdullah tadi, welding itu merekatkan besi menggunakan tanah liat? Ini keren, geng. Saya baru pertama kali mendengar cerita ini, geng. Dan juga mengenai parang terbang tadi di daerah Johor, saya juga sering mendengarkan cerita itu, geng. Tetapi cerita itu saya sering dengar kepada kepulauan di Kalimantan, ya, geng. Pulau Borneo, Kalimantan, Sarawak. Nah, di situ bisa kita dengar ceritanya itu mando terbang kalau tidak salah, ya, geng. Saya pernah mendengar cerita itu, keris terbang itu. Dan itu ada saksinya dan juga banyak saksi hidup seperti apa yang dikatakan oleh Ustaz tadi Abdullah itu, geng. Masya Allah, yang saya baru dengar ceritanya ini, geng, tanah liat ini saya baru tahu, geng, dan saya baru dengar ceritanya dari seorang ustaz. Ini, geng, banyak sekali yang kita tidak tahu, geng, cerita-cerita zaman dulu, geng, kalau kita tidak diceritakan oleh orang-orang tua kita dan juga oleh orang-orang tua yang ahli sejarah, geng, kita tidak akan tahu hal tersebut tentang kehebatan-kehebatan orang-orang di Nusantara ini, geng. Seperti orang Melayu tadi diceritakan oleh Ustaz Abdullah Al-Amin, kalau tidak salah itu namanya, ya, geng. Ini terbaik, geng, serius. Saya ingin mencari terus, geng. Saya ingin mencari masalah tanah liat tadi menyambung besi itu. Saya akan mencari, geng. Saya akan mencari terus seperti apa sih, bagaimana sih, dan saya akan coba mencari tahu dari teman-teman. Mungkin ada teman-teman yang mempunyai referensi yang lebih lengkap tentang hal itu. Mungkin teman-teman bisa kirimkan saya biar saya mencari lebih tahu dan menambah pengetahuan saya juga, ya, geng. Masya Allah, ini keren, geng, serius. Oke, sampai di sini saja, geng, video saya. Seperti biasa, kita akan berjumpa lagi di video-video selanjutnya. Jaga kesehatan, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.